Da finde ich ihn nicht unbedingt fit, aber Pontus und leckerst diese Freiheitstörung und Sacken aus dem Flüchtling und geht das mal gerne, wenn dann halt bei der Fendel auch Kopf. Það er það líka merkilegt. Ég held að þetta hafi verið hans trúar iðkun að vera út í náttúrunni, hlusta á náttúruna, læra af henni, dýrka hana á sinn hátt og en náttúrulega nýta hana í hófi. Og alls konar sögur af honum sko að bara eins og hann hafi bara verið úr forneski bara strax í lítið barn eiginlega. Þetta var ekki neitt venjulegur maður, þetta var ekki bara einhver flottur bóndi með grátt skegg. Ég er vissum að þarna hafa margir svona helgidómar opinberast og kannski þessi endurvakning og síðar og ásettrúar liggi kannski í einhverjum snertingu sem hann hefur fengið við náttúruöflin og svona höldur vættir. En rímurnar voru honum hjartfólkastar af einhverjum sökum. Og ég held að það hefði verið eitthvað sem hann tilengaði sér beinlínis í uppvextinum með móðurmjólkinni nánast. Þess hefur ekki verið minnst nógu vel eða verðleikum hversu mikill listamaður hann var sjálfur í skáldska. Ferðalúnum fótum hef ég gengið yfir fjöllin urðum sett óblítt veður fengið. Dalahalur á nærri fjalli, hreinn og beinn í hugsun var, hlýr og skýr í spjalli.